Hane ka option ngana ayar telima pawe ba komno ba pila yus hak kamtu bala syaban nakau komno berkau bare ketu bala syaban nakau plus kata kawe bat komno ba pin unblock list ketu page pun ko de video pin yo le video jingte pun nama. Ka issue number 1 boleh ke block list ka atau jeng mah ka issue number 1 ka dega bapi list start lagi bagi block jeng mah bagi random player da pila bak na game ngum tu na tut net pi bak no na game am kala le tu ga yu jeng pi game da da kira pat episode untuk kepor ka block list ka atau jeng pi balai ba pila bak na game ya ka issue number 2 man betai pi list number 2 Bapia laka bilang berhakar bisa report taka tahu kalau ya blog list account jumpi tapi invite friend kemang ner pimla arai kini gibro jumpi am pimla arai invite friend mulai pat kam deh kan bapi blog list mah pe juga kan ka score jumpi mah daga don dang prapusan yu kum tu kamlong la karang game kan honor score tapi lah pan biang kan honor score mah kendap spa tang balakan ka kelas 6 nane kelas squad yes daga blog list pat am julai lakai kelas 6 sonam lakai lakai regina giwi map mah ba dak pilih lakai am gi kendo hakar kam tu kadang slam ga blog list jempi kan batai minta kerja ni pi kumna ba pinlat nyak blog list mah kitu reason tengah ada batai pi sia kumna ba pilih kan blog list ka kal jempi kam nam la ram friend nestarang game saya mentangan pen batai kenya pi kumna ba pinlat melat blog list mah melat nak tu ke blog list dah pilih blog list sia ka kawan kumna ba pinlat ban melat gitu ten kana ka akau ki ba blog list kai tu tang arp sa kunta ba game start game chura ki bak no ki off no game game start rang game start chura kamut arp sa kunta kala long tu ke blog list mah don itu ba start am da pilih le japo game penduk yang bagi akar kadang pen blog susu ep hadu si benai nane hadu si kawai season besen hadu hangta kan pelajar ka akau jong pi tong bala nai bak na game bat nai la kar bagi hakar lat ben blog list akau jong pi siapa yang batai kena video kumno ba pinle unblock na send message ke gari nama kan penlat kelai ke blog list yang fee te siapa sedang itu te like but subscribe ke video share touch ke produk yang beran kami ne ke video mah nane ada pila bakla hak nane bakla kena ono ram da pi lead blog list ka account fee te pila niat nane krum ke tu ke blog list yang pira pila an niat nane mah penyane pila message garina health center jangan lami lupa nang garina health center boleh ngasih bun bapun lagi perlok na gini ta kalau mi lupa nang page P itu option yang garina free fire tu klik itu garina free fire teh nang P itu sign in yang PCR kadang ni sign in tu tapi lah klik itu teh sign in teh pilih na ka tu ka account na Gmail na FB sa klik na ta kan gina choose ko na prank gitu mah ngalek FB ngaklik FB PC ada pilih na yu sa klik untuk Gmail na no pilih pen klik mah tu jangan log out cuannya yang tu mah ke game page mental ada log out untuk kan wan ka kerteng game yang pi gemte atau yang kalau wan kerteng game tapi klik itu ke profile game yang pi pin ini submit a request gitu submit a request lapoi ke mana page ni 3 dot ne ka box belong text klik kan mah ke scroll support pat dapi day ba use hack pila ban ai te ban apel mah ba dapi use hack dapi use hack ada suka block list kum tu pila ban ai game concern mah kana game concern te id jang pi using pi kala thol pa hane ber khon te hane pila ban yakine klik kum tu mah ne hane free fire max ne free fire normal pila kai klik ngala kai free fire max tu page klik ya gitu kum tu ya kan pihak IP use da Jio na Airtel sim card ngayu Airtel pila ban klik untuk Airtel yo te gini pihak tikem nama te kana ka hapo ba at profile pad de tu ba pi use hak da donam ko tu lan ba ayu komno ba tho komno tu chaban pli pi tho ban screenshot itu sa submit nama bat ka ayu ba ja tu account pi pila ban tho na pila ban tho kana mah problem yu ba kalong tu account pi submit na
Da pila submit padam ka sa wan kum kana pen IP mah. Na my request mah. Kan sa send ka message garin na IP kum gina na mah. Sampai ini akan reply kum na IP da kapan like kata tayo YouTube tu kalau apan like mah. Singitang sepanggan na video ko beli sebuah ni gitu ni subscribe jangan abad gitu ki bawan semai. Coba banyak share lang perlu kapi. Saya kendo par akawi video.